le a tatou tapuai atu i le Atua, se i o tatou tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, o le agatonu ai viiga matou te tapena i lou suafa paia. Faatasi maia i le tapuaiga a Samoa i lenei aso, ina ia iu mea uma i le viiga o lou suafa. O Iesu Keriso lava ua ala ai la matou tatalo. Amene. Tatou pese i le pese ua saunia. Iesu e ou te fia fai o lau taulaga ia te oe, o lau taulaga faafetai i lou alofa fua mai. Ae fai i ni a se feafeau a ou mafaia e tatau ma lou alofa fua mai a talo ma liu e ola ai taulaga ia ai le tusa ai Iesu i lou alofa mai tau o se mea e iloga ai o lau matua faafetai. O le tusi faitau o lenei aso, maua mai le Evagelia na tusia e Mataio i le mataupu e 7. Ou te faitauina i nai fuaiupu, mai le fuaiupu e 15 e faagata i le 29. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Ia outou ma perofeta pepelo e omai ia te outou i ofu faamamoe, a o totonu o luko feai lava i latou. Tou te iloa i latou i o latou fua. Pe tau mai ea le tagata se fuifuivine mai le laau tuitui, po o mati mai le laau talatala, e faapea foi i laau lelei taitasi ma fua mai i fua lelei, a o le laau leaga e fua mai i fua leaga. E le mafai le laau lelei ona fua mai i fua leaga, e le mafai foi le laau leaga ona fua mai i fua lelei. O laau uma e le fua mai fua lelei, e taia ia ma lafoina i le afi. O lea foi tou te iloa ai i latou i o latou fua. E le sao atu i le Malo o le lagi i latou uma e fai mai ia te au, le Alii e, le Alii e, ua na o le faia le finagalo o lou Tama o i le lagi. E toatele latou te fai mai ia te au i lea aso, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofeta ane ea i lou igoa? O lou igoa foi na matou tulia ai temoni, o lou igoa foi na matou fai ai vavega e tele. Ona ou tautino atu ai lea ia te i latou, ou te le iloa lava outou. Ina o ese ia outou ia te au, outou e faia amioleaga. Ua faaiu e Iesu o nei upu, ona matua taufa'iofo ai lea o le motu o tagata i lana aoaoga, auā ua ia aoao ia te i latou e pei o se ua i ai le pule, ae le pei o le autusiupu. Faamanuia mai le Agaga o le Atua i ana Afioga faitauina o lenei aso, tumau pea Lona Suafa le viiga e faavavau lava. A o le autu o lo o i ai mo le Aso Tofi lenei, o lo o faapea mai, faataitaiga i laau ma tufuga. Faataitaiga i laau ma tufuga. Illustrations with trees and builders. O lo o tatou i ai i le lauga a Iesu i le mauga, o lo o tau faaiuiu lana lauga, ae le uma lava le naunautaiga o Keriso ina ia matua uunaia malosi lau soo, aua ua ia mautinoa e fetoai i latou ma aoao pepelo i le ala, aoao taufaasese, pei ona sa malosi tele i le faiga tuai, ma sa na o tagata lava ma le tupu e fia faalogologo i ai i ia valoaga ma tagata aoao sese. Sa o latou taumafai foi e faasese tagata o le faiga tuai, peitai sa taitaiina pea e le mana o le Atua ma faasaoina mai ai lo latou ola faaleagaga. I lana lauga, o lo o matua apoapoai ai Iesu i a latou faaeteete i upu taufaasese ma aoao pepelo e foliga mai e faaleagaga, ae mafuli lava i mea faalelalolagi ma le tupe ma le malosi faaletagata. I fuaiupu e 21 i le 23, o lo o matua aumai manino ai e Iesu tagata faafoliga nei, e pei o le tagata faatuatua ma talitonu ia Iesu, ae matua mamao lava o latou loto mai ia te ia. Fai mai Iesu, e le sao atu lava i le Malo o le Atua i latou nei. Samoa e, o lo o tatou i ai i le amataga o le tatou folauga, ae tele foi aoao sese, aoao taufaavalea ua i ai i totonu o le atunuu i le taimi lenei. Ua le kea lava le toatele o tagata i le fia lauga, ua fia faifeau, ae le i aoaoina i se aoga Tusi Paia, e le i faauuina i le Agaga Paia, e le i toatuli i totonu o se kolisi faafaifeau, po o se aoaoga faatusi Paia ua faamaoni ona faatinoina. O le toatele ua te i lava ua tu ma le ofuvae ma le ofutino ma le fusiua ua matagofie ona sele ma sau i le atoa le gagana i le Tusi Paia. Ua faasoloatoa, ua pule lava le tagata ia i le faauigaina o le Tusi Paia. E i ai tagata faapena ua tumu ai Samoa. O tagata o latou o taumafai e aveese le talalelei. O tagata nei e faamaiteina le malaia, faamaiteina mea inosia, ma e fua mai lava i fua mataga, pei ona vavalo ai Iesu i lona ausoo. Tou te iloa lava tagata aoao sese ma aoao pepelo i o latou fua. O a fua? O mea latou te aoao mai, o le gagana latou te tautatala ai, o manatunatuga ma mafaufauga e matua mamao ma se faaleagaga o i ai, mamao ma le faamaoni, aemaise o lo o fai lava i lo latou malosi ma lo latou iloa faale-tagata. Samoa e, ia tatou faaeteete, tatou faalogo ma taofi mau le talalelei na aumai ma fausia e o tatou matua ua lalago mai tia. Sa o latou onosai i puapuaga ma tiga ina ia maua se Samoa e tumu i le agaga o le Atua, le faamaoni ma le amiotonu. Ia faapena ia ona tatou faia, tusa na aoao mai Keriso. Amene. Tatou tatalo. Iesu Keriso e lo matou faiaoga sili, o le o lo o aoaoina pea le gagana faatusi paia, le gagana loloto o le mataupu silisili i mea tau lou Malo, ina ia faapena ona olaola i Samoa, ina ia latou sauni e fetoai ma aoaoga sese o lo o fou mai ma ua toatele foi nisi ua latou faatinoina i totonu o Samoa. Le Atua lo matou Tama, faafetai i lou alofa o lo o faapena ona e auauai mai pea aoaoga taua mai i lau lauga i le mauga, o nisi o mataupu ua aumai ai le ute ma le aano o le faaleagaga e savavali ai si o matou atunuu, pei ona i ai le tusi o lenei aso. Faafetai le Atua i manatu faaleagaga ua fai ma taiala, ina ia matou iloa ona savavali e tusa o lou finagalo paia i le amataga o lenei tausaga. Aua ne i malo mai aoaoga sese, taufaasese, taufaavalea, a ia malo pea le mea moni Keriso, na e manua ai ma faasautauina ai ma faatautauina ai lou tino paia i le laau mataga. Peitai ane, na e toe alagaina lava le Atua e le manumalo o le talalelei moni lena e ao ina faatino i totonu o Samoa uma lava ma le lalolagi atoa. Faamanuia mai. Ia alofagia foi fuafuaga a si o matou Malo i lenei vaiaso ma lenei masina ma lenei tausaga. Ia au faatasi ma lau afio. Faamanuia foi le Atua e le tatalo a le Ekalesia i ona vaega uma. Ia faamaoni lo matou punonou i ou luma, ina ia ola tagata Samoa uma i le ola faaleagaga. Faamanuia e o i ai i falemai, tonu aiga o maitia aemaise o nai matua tausi. Faamaise ma faamafanafana i e o i ai i puapuaga ona o le maliu ma le oti. Faamafanafana atu lau afio. Faamanuia foi le Atua i auauna nei, faigaluega a le TV e ala atu ai lau talalelei i so o se tulimanu o Samoa ma atunuu i fafo. Faamanuia o latou faiva le Atua i le aso ma le aso. Ia o matou tatalo le Atua matou te tuuina atu, ia faia pea lou finagalo ae aua i so matou faatauanau. Aua ua matou ole i le suafa o Iesu le Alii Faaola. Tumau i matou luga ma lava le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga sa nei e faavavau lava. Amene.